Владимир Аврелькин, Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Валерий Шигашов тата тӗп ветеринари инспекторӗ Сергей Скворцов хутшӑнчӗҫ. Канашлура экономикӑри ҫӑмӑл мар лару-тӑрура муниципалитетсен епле ҫул-йӗрпе пымаллине сӳтсе яврӗҫ. Сӑлтавсӑр тӑкаксенчен хӑтӑлмалла, ҫӗнӗ тупӑш ҫӑлкуҫӗсем тупма тӑрӑшмалла, бюджет укҫипе пӗлсе усӑ курмалла, муниципаллӑ пурлӑха тара парса тата сутса хыснана пуянлатма ҫӗнӗ мелсем шырама тӑрӑшмалла, пӗтӗмлетрӗҫ пухура. Ларӑва пухӑннисем Михаил Игнатьева хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене пама пултарчӗҫ. Сӗтшӗн пахалӑхне кура тӳлессипе, килсӗр ҫапкаланса ҫӳрекен йытӑсене тытса каяссипе, ялсене шыв ҫитерессипе, чӑваш чӗлхине упраса хӑварассипе, ял хушшинчи ҫулсене юсассипе ҫыхӑннӑ ыйтусем ҫитрӗҫ республика ертӳҫи патне. Михаил Игнатьев кашни ыйтӑва туллин хуравларӗ. Ҫавӑн пекех кӑҫал Ҫӗмӗрле районӗнче чылай ҫул-йӗре юсама палӑртни пирки пӗлтерчӗ. Михаил Игнатьев Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсемпе тыл ӗҫченӗсене Ҫӗнтерӗве 70 ҫул юбилей медалӗсемпе чысларӗ, тӑнӑҫлӑ пурнӑҫ парнеленӗшӗн тав турӗ. Романова Антонина Васильевна, труженик тыла. Ҫӗмӗрле районӗнчи хастар ҫынсем Михаил Игнатьева авӑн уйӑхӗнче иртекен республика Пуҫлӑхӗн суйлавне хутшӑнма ыйтрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫӗмӗрлесене хӑйне шаннишӗн чӗререн тав турӗ. Суйлавра хутшӑнма кӑмӑл туни пирки, ҫак суйлав пур кандидатшӑн та пӗр тан иртесси пирки пӗлтерчӗ. Ҫӗмӗрле районӗнчи хастар ҫынсене малашне те тӑрӑшса ӗҫлеме, район аталанӑвӗн хӑватне ӳстерме ыйтрӗ.